Karbi Anglong pen Meghalaya ahoyalong Karbi arit mandu puthot chomang atum me kai thucho Nijang Karbi Anglong Jirikindeng Police Station ke parlo Khirmi mate mirjenglang so rongasar Predip timong arong amikar gender phangcho arit mandu chomang atum kedamtang chitini phayeng koirai si ningvelipai puthot me kai thucho Lapuson thot si kedamtang paipaya cheklo ni phayeng Thongke braisi aningwi SDB khorsing mili kamandu meke kaipen non an chiklo jonanta avilang bon sitami non puthot apong lason nangke klem berabangke hupia podma puta hada ke doarat atum mang huprong sidolo mate hada ke do red ke klem atum to Meghalaya arlosi klema redloma mate komadni tumsi odlang no chotma lasi ahok perakang sai kelongji aphan pura rong asora hinpen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council alongke thekiding MLA pen chenglo katumaphan sitami kachuning ripon lapen mandu mechodet penajo hormu hortar kana hok sitami ongdung dolo pusi halapu rong asora hinpen nangche thandon News Desk Report Public TV Karbi Anglong Nelitum dak nelikorte ya mandulo dak yandar pangcu alang li mandu se patwe aju aporo bang ne tum da chini ne te tuwe aju se ki kai lo ate patoda wada nelikorte ya bang chilong nanga chilang lapen thu bu todak mandu si chibidiang ko amase lai haya nanga chipi haya se todak pene baye ner kebapor alang li bang dak mandulong nang chilelo ana mandulong na chile butor ke mandu bang ya derlo mechu derlo la sini tum phan phon nang kol se ni tum ta patudaw dap nang le dunlo ane tum nang le dun ta awe derlo a hormu horta ta mechu erlo ne la bang so mendu komat si ke manang tum chini ma ne tum ka honde ke ne tum ke chumang tum phan sini tum ke tinlo te la bang so mendu me ke chupana jok kopi ne hormu collection la son do ma kalukson ke dohoilo pene sanglini kor pho bekta alang liabang non kelong yaroi tadak si sakok le yi pusi sang tu patumi chewan derlo amasi solar ta plang thom pen battery an pen phule phukok choi peri pen kumbol ta pak thom lahai nupak pene hormu anta nuksan thailo bayar lo yome se thailo pen kedam tang kotona mate hodak long adim me ke adim pen non dak patwe me ke adiman kon ka hilo dolo ladak pen ke pene 200 meter an si du chot ko yi bok herlo ke de ti bok herlo ante nang tum non la bang so puthak nang tum kopi ne puje dolang ma ante nang tum council kachari kita gedinga tum phanang tum kopi ne puje mate kachuning rije la so la puthak do ma council kachari tum phan ne tum chuning riya bang ke ne tum amarta luksan ta dulo ong hoilo la pen thu ne tum phan pu ne tum khermi hawar phan ta nelang dun asonte pusine tum bang ke chuning ri lo Habit ingnar sodrijo edona hemakulat bungte kangrai Lasonsi kedamtang chitini phaying koiraisi arni lakhaing koiraisi Borjan constituency ke parlo bokajan tauna dunghet kedo sodrijo arong amikar Elvin Croato makulat kedamtang chitini phaying koyajo presi krehini adaba pormalon Habit ingnar John Kebak doji e jona bang kulat arlo sanghan lapen biskut hai hoi sitami phalang no tekang etlo lapen kulat ahem tong rayamat ke jorasang pli asang chotekang etlo lapen ke hormu hortar sita phalang no tekang laplo pusi kulat ahem phu Elvin Croa hinpen pherangkia thengno lamthin nang paklang dun News Desk Report Public TV Karbi Anglong baro sari baro lomlo ini ke halapu lukian na pensi nangi par poing nar bang jon
kép nè John Cripple này đuôi mà cái vàng hút cái này cái thấy cái nón lò mà cái hùng đun ta anh nar bang cắt ki ang thiên thế pig ya hem hai si phalang noi sian ning hang rong mà pan si halang là nili bong lo là nili bong hem tam me pan si halang kibung ang ke sopendet non abang ta apor bang ajak dingo ilang yo mat ke do ing thak solo an pen ing nar tum ta la tibok terai lom si ini ke do idulab titi amar forest tum phanda to ya jo phone kuri lo tame nang deng bang beda ki thor the ne man karju dong dene piloni ke bang thegon di non dam thang an ke mane ini la gotna pini problem deran phone kuri telasi mentena ben bang rai titi mane ini lima thada mateng berarti ini ke latumda kicu mobil he wa fisi tame lapu ke rong area rong si ini ada lo mat la ini department tu bang hodak pen bang ra la ini arjulong lo peluti kiplung bang pasodak dak kiplung pre adet podma punilihin ben matha bang ini hormon hotar bang ke sang bek kompli bak dulu la pena ko la chips pini ne biskuit hui tame la rik chulo yo ke chusi ke ong he patumi dikha si saman enam lang nil tum ini ke sande si la dak nil tum ke payment pini ni pong ke customer hui same sande si ong pumasi hormon hotar chewan hui ta parni si honibarani lo pini honibar ho mane hukur barani si nili tum tumi lo la si saman hui chewan pa ong lo he amasi oh la si chela long ke ako la ingnar thom bang ta earning sam 5 baji ba 6 baji ahot pen ke nar lu tami duko kati la si la hoi bang ke ini department ne tum phan chuning ring tung bang la lo je nangli tum ta la ini rong malom kitu kasik sak ajo ini ba nili tum pen lo he kasik sak dam ke la si ini nangli tum ta hodak pen bang ke plung sonte po ya si nili tum hin pen bang ke nili hin pen bang ke chuning ring tung nili men Elvin Crow nili do dak soricho lukhijan la rong kimi oh la non la ala hem apang na tu dong long si non ta do pusipu lai not bahini tum non hidi pen ke bang baba hu pilone chainong an ke rodam tum ta ro ha hede lo bon asi la hoita enege patowe pelo nili department tum hanta berta pi sita to da bada bla next on rong hang lo lang li ranger hai ranger sar fan phone kuri lo ma lang li bang pu stap tum hanang toy pu punon puloi ta nang li lang la hello nili hin pen bang pudun gang tung bang gela hello je nang tum department tum bang igra hala kona nasi area ma hala putoy sonte me pari pusi mathat Duar Baguri Press Club atumpen ingdeng hini executive meeting lapen get together ke padopon. Kedamtang ningkan suri hinira ingkoy raisia ningkan Duar Baguri Press Club amahang nang thekdet pen pining ningkan suri hinira ingkoy rapli aningkan nang choksi ningkan pli plengdet pen pining aningkan abangki ingdeng hini executive meeting lapen get together ke padopon. Lasonsi Duar Baguri Press Club atumpen ingdeng hini executive meeting lapen get together ke padopon along mai jepahem phupon laki Duar Baguri Press Club amai phu bidasing ingleng pensi mai chari ponlo laso ahod meeting ke dopon alam the kong chunbang Rajasteron pensi than ponlo kaching vai ponalam the laki Press Club atum koson pensi ke claim ke dam nang jima lapen Duar Baguri along border issue aputha koson pensi cheraikom dunjima aputha jingki chethan padupon lapen no nang keleji Duar Baguri JKYF along sitami fishing competition ke padupon ji puta chethan pon bangso long kachi tongdun Duar Baguri Press Club amai phu bidasing ingleng lapen Rajesh Teron Thompson Terang Rangsina B Joy Singh Teron Amos Ingti Robinson Kiling atum pen danglok penang an ke thekiding atum che tongdun rinti
Nilif Borpong Pen Longram Hanse ng Kiloberta News Report Public TV Karbi Anglong. Dak nili block pen PMAYZ ahem sanction order alu kipila pen awareness program so program long penangan na beneficiary dolo nang cetong do lo la pen Duarbaguri constituency fan nili block la pen Romong Bay block 500 plus 550 PMAYZ ahem nang ledun la song bong pen 270 ke Rombong Bay block under lo la pen 279 lake lapu nili block under la song bong pen 160 ke sanction order pini nang le lo la tuma long tangka chi thabalu pini pen ke la tuma hem ke chikim sedang kuri ponang po la so awareness pini thandikang lo je poisa chulai der gari che nami det bike che nami det free che nami det tang pini che nami det la so na vitet nei po la so awareness pini pakang pon si kadogo be fan cherok tok nanji la so fan bangsi itum par week lo tangte 1 week ang bong lo te VDC chairman pen chenglok JE etum damsi la kiki ma hamalong lang damji ke lang dam la so review la pen hai visit dam po la pen la hai hem kima kim kema ching pot ma ma la hai kam hem sami lang pon po la so putha kalam si pini dak dai thorlong muniram lang ni auditorium holong padupa beneficiary के कोने टोटल के 550 दो all total के 550 रोमोंग भी पेंडा नीले ब्लॉक पिहा पिहा oh RIDF scheme so yung informasi 90% bang ke kitang lapen na complain abi tame lapen along ka track constituency long bang ke complain do la so putha hala kikin RIDF pen ke klimpon puthak bulambo la additional classroom la hai sade la hai penangan ke duar bogri ke tanglap akapre constituency long bang ke non an ke ni long complain ke nang le lang jo si complain nang le te ni tum lang po rectified po to fan lang pon po PD nang latum ladak executive meeting ke padopon labang so puthak nang latum ahin pen thanik tha ke hai aprangse nilhin pen la media akorte do andam afan same kadam pajer lo kadam pini nitum ladak Duarbaguri press la pen la pineng ningkan suri ni ra ingkar apli aningkan nilitum la executive meeting ba nitum padopon lo labang so ke pado la non nitum ingdeng na 2004 aningkan bang ke nitum kadure son do kong ma nitum nona bang ke ingdeng hinian si dola si nitum kaching wai pon nang ko ke la hello nilitum dak Duarbaguri ang kang stame Halloween adim sini tum same kedo ati arong same de kawara baguri ha dayuri lason sini tum Halloween ason sini tum kedo la sini tum bang pini abang ke nini tum dak Duarbaguri press club pe nini tum bang ke isi chingrung pet pe nini tum chinki chethana ja mek bang padopon lo bang so ke padopon along ni tum non da kaching wai pon ke la hello ni tum dak leadership training asono ni tum dak press koson si ke claim ke dam nangji na aso puthak ni tum dak Duarbaguri press club pe ni tum chinki chithan pon no aso pe ni tum putho chidan chithan pon thu la ke dak press tum koson si ke claim ke dam poma la so press ala ethics alam the bani tum chithan pon thu la la pen do thula ni tum la border issue alam the aputhak ni tum chithan pon no athe da dak Duarbaguri long ke lapu Golha district, Nogong district, lason si nilitum along ahoy ason sinang dolong la sinitum bang la so puthak bang lason si nilitum Duarbaguri press club pen kacherai kom chima aso puthak nitum chethan pono apen same do thulang non nangkele ji la engdeng thongke pra hini la junior ka bi festival along nilitum Duarbaguri press club pen same isi da competition long mate fishing competition na bang nitum bipon po pusini tum da chingki chingwai pon lo na si nilitum Duarbaguri press club pen la non meeting ge do long alam the aputhak bang ge nitum la ansi ton ko